Lai tontu dek ibu-ibu tando urang lah batono lah alun? Lai. A tandonyo urang tu lah batono lah? Dek ambo ndak jo tontu doh, Pak-pak. Cuma mancaliak contoh ka nan sudah, maambiak tuah ka nan monang bisa. Mancaliak kapado Rasulullah, Rasulullah itulah urang nan batono lah. Caliaklah tando nan ado dinyo. Diludahi Rasulullah juo, lai bangih. Tu tando urang batono lah. Kok kito diludahi baa kiro-kiro? Anyak dah namuah nyo tu nyo. Eh? Awak lah batono lah nyo awak tu ah. Dak murah batono lah tu doh, Bapak, Ibu-ibu. Posuak loteng ko dek Bapak, Ibu-ibu, dek bangkik soman lah, pi sakik jati awak dicimeh urang, ndak tono lah nan basabuik juo dulu. Pacumanyo tu, lai ka runtuah lantai.